tongnai bo kwrwi. Ani bwsarok achai simi se ang oro tong tongo. Kaijakya ni swkang se oro ang. Kubuni city hai Agartala no bo haino smart city swnamnani bagwi yapri naharjak haphang. Smart city project ni bisingtwi Agartala no smart city swnamnani bagwi yapri naharthani o Ujjain Abhaynagar bridge gana o tongnai lukurokno nok bukcha khlaiwi, nok khali khlaiwi kubuni thaio thangnani bagwi notice rijakmani sal kwdwkmani simino. Aro tongnai lukurok bo haino aro tongwi tongpaimani sal kwdwkmani simi tabuk boro thangnai boro tongwinai mungsa bo pala manlailiya, chabi manlaiya wngwi tonglaikha, jwngjalo kwlai tonglaikha. O koktwmano khwnawino thangwi naikha TISF ni president borok gwnang Sajra Debbarma tei TISF ni juda juda nangnai soknai adongrok tei Abhaynagarni Katakhol bostini lukurokno je kutulwi thangdi hinwi sajakmani o lukurok bo tini thangwi malai koklam bo salaikha TISF ni president Sajra Debbarma. Ang o jaga bwsa porio, loan nao, porio, tongo, ani bwsarok joto se. Ya din simi ani buhuk bai twi o kungye. Ano tangka apni mani ayo. Ani bwsa, ani oro ani bwsa ta college paibai khe, BA paibai khe, ani ta chwrai kusu bo phai pori tongo. Bondo naharo suo pori o bondo wngo phai pori khe bwsa rang tha. Nok swnamani bo loan thangkha. Abo Bamfront sorkar bo sorkar nok rio. Hwnkhe toro government to government ekdui BJP ho motha ho sam. Matha khe ang poster nai pegan ta. Chwng o jaga o saimankha, o jaga ni lukurok tei oroni borok chwngno kwrwng hoka. Kwrwngmani yagulo chwngno borok saka je o jaga nok saimanno Abhaynagar bridge gana guni ba pura je chini twi ma thamani Agartala o Howrah wngthung tei o chini Abhaynagar Radhanagar twi je thangmani a gana o kwbangma nok rok tangjak tongo. Je jaga o chini borok bo tongo, bongni borok bo o jaga tongo. To tongmani bisingo no borok onek kwbangma bisi romwi o jaga tongkha, a nok bo o jaga no ang bo nukjak cherai phuru ni simi no o jaga kwbangma nok tongo agini simi no. To tongmani bisingo tabuk sorkar rok bongno smart city project ni under o o jaga development khainani bagwi o nok rok no tisanani bagwi bongno notice rijak kha. Eviction ni bagwi direct final warning rikha bongno, Monday o bongno eviction khainai hinwi. Thik ase, smart city to khaina nango, city development khaina nango, chwng teibo bwskango thangna nango. Kintu kok khe omo hai se, chwng nukha, jara ayang narni phainai rok, Bangladesh ni phainai, Bihar ni phai agoi tongnai, Radhanagar gana o agi kwbangma bosti tongmani. Bongno bo uthogwi rinani bagwi bongno bo samani, borok andolon khaikha, onek kichu khaikha, aboni yagulo bongno quarter tangwi rijakha. Tabuk chini bo, chini TISF ni hoite chwng omono bongni logi bwchakha, bongni logi omono chwng bong torof hoite chwng demand khainai. Thik ase, nok to nok swbai di, development khai di, kintu borok ni bagwi bo kisa uansuk di, karon borok bo to chini desh ni tei chini o ha ni jonota no. To norok saimana nangano, ba borok phano uansukna dorkar je nwng tabuk phatsa khe nok uthogwi rikha hwnkhe biyang thanai, tabuk ahai se watwi hainani din phai tongo. O jaga to aswk kotor camp bo kwrwi bongno kun jaga tonnani. Chini o jaga je club tongo, even a club porjonto se khopjagwi tongo. Club o bo aswk borokno jaga rimaya, aswk enough jaga to o jaga kwrwi. To aboni bagwi chwng koinai tei chwng chini demand tongnai, bongni bagwi kaisa bongno bo abason ba bongno quarter tangwi rijak thung. Aboni yagulo borok o jagani sena kai senani eviction khainani wngthung. Tai borokno teibo kwbang somoi rijaknani bagwi koijao, karon o jaga norok news channel ni hoite nok nugwi mannai kwbang borok tabuk kaplaijak, tei nok rok khululai tongo, ba o jaga biyang thanai kwbangma wanajaklai tongo, karon borok already no agino kami amchai yakarwi borok o jaga sei phaibaikha. To chini norokni torof hoite tei chini TISF torof hoite chwng obono chini government no jara tongnai, tabuk jara BJP government tongnai rokno state ni bongno chwng demand khainai omono, jate o jagani lukurokni logi rai bichar uansugwi khaijak thung, tai borokno abason tangnani bagwi jaga riwi bongno nok tangwi tei bongni o je nok swbainani omono jora rijaknani bagwi chwng nong torof haite koijak. TISF ni torof theke atwi kuno uansukma da tong? Chwng TISF ni hoite Smart City Director, Secretary eba Mayor eba SDM bai malainani kuno uansukma da tong? Chwng already miya jephuru saimankha, chwng aphuru no o jagani je Mayor Agartala ni Deepak Majumdar bo bai bo chwng kok sakha, bo out of station, bo o jaga phaikhe chwng malainai. Even omo to oroni MLA to Sudhir Rai Barman, chwng bono bo contact khaikha, bo bo Agartala o kwrwi, out of station, bo bo phaikhe bo bo malainai. Karon nwng o area ni jara jara tak responsible person jemon mayor tongo, tapore nini o jagani MLA to main, bini, bo se joto kisu naikani khainai. So MLA bai chwng khwnani bisingo malainai, malai chwng tam tam bebosta khaiman chwng omono nainai. Ni notice. Erpore khe lot ni hingkha khe koi tarik rok phaikha mu? 11 tarik o. Hingkhe obono bagwi no chwng norokno duibar notice rijak kha. Chwngno manwi nokni manwi sorkar di, nokni nok twlangjaknai sorkarni jaga sorkar twlangnai hinwi sao. Hingkhe chwng tabuk twlangjak kha khe chwng boro tongnai. Chwng tabuk oro nokni uthok twlangjak kha khe chwng nokno bo koyo, chwng bubagrano bo koyo. Chini khoti puron ban chwng mana nango, loan nai se chwng nok tango. Chwng o loan bai khe sunai chwng bo jaga tongnai. Chwngno help khai twi bubagra chini. Chwng tongthai jaga phano mana nango. Chwng bai khe bo jaga thanai chwng. Bangladesh ni borok ya bwla chwng sorkari jaga phano borok aswk bosor kwlwgwi tongkha. Chwngno borok saya, tamo hothat phai saphaiwi. Chwng belai kheno chayagwi maya, thwi maya wngwi tongo. Abono chwng bubagrano koyo, chini neta netirokno koyo. Chwngno chubathung, chwngno help khaithung, chwngno tongthai jaga rwthung, erpore borok kha jaga phano twlangthung. Chwng obono koyo. Chini phola se bathang diya, nogo khakchang diya. Biyang bo miking khlai thang baio. Satani pore no noro nok kono di. Nok khali khe di ni sai thang baio. Belai ni wana o chwng. Bubagrano bo koyo, chini Ranjit sir no bo koyo. Phai kisa nai phaithung, chuba phaithung chwngno. Chwng bo jaga tongnai, bo jaga o thanai. Belai kheno wana o chwng. Aswk kwbangma chwng din tongkha. Kagoj potro to khlai jaya ko chwng. Bisi bisi tongkha aro jaga. Tongmani to chwng 20 bosor no kasa kaisi wngkha chwng. Tokon aro document khaya chwng para o thangwi budrok rwio. Norok hwnkhe 30 bosor jaga o jaga paiwi de tongphai, emni business khaite khaite tongphai mani. Business khaite khaite chwng oro jaga paiwi nok bara tongo se hinwi chwng tongjago ta, loan nawi tangkha ta. Hwnkhe chwng loan nawi ST corporation o loan nakha kaisa, bank o nakha. Obo tamo chwng tamo khe sunai. Chwngno nok baimani bo khoti puron riya hwno. Hwnkhe chwng o loan no tamo khe sunai, chwng bo jaga thanai. Abo chini kotorokno chwng koyo, kisa phainai phaitwi chini Ranjit sir, chini bubagra bo chwngno help khaitwi kisa chubathung. Chwng to bo jagani borok, chwng o jagani borokno, boni bwsano chwng. Obono chini koimung, chwngno kisa help khaiwi chuba phaitwi. Chwngno puron, khoti puron bo riya, tongthai jaga bo riya, hwnkhe chwng bo jaga thanai. Sombarni dino norok nok khali khe ma rwnai hinwi sao, miya horo to kung mutri maya. Tini bo haino soknani chanani kunu phano buj maya ang. Nai norok je jaga paimani, o je jaga phalnai, norokno jaga phalnai, bo khe biyangni bo jaga o tong, bo khe puila norok je pailai, bo khe bo bahai khlai khlai pailai. Jaga phalnai hwnkhe to oro tabuk oro Agartala ni no. Tabuk sukya bai mana no, ano bai nwng to bwsai bwsa kwrwi. Kaisa jaga khali tongo, nwng chwng narwkjakno, nwng obo narwgwi rwdi. Nwng narwgwi nok tangwi tongdi hwnkhe ang rang kwrwi tang khe nok tangna ba, hwnkhe loan nawi phano tangdi. Hwnkhe loan nawi tangwi bo loan subaiya hwnkha khe, kunu kisa ang to saimaya, je kunu wng thangkha khe norok ani ukuluk ma bachanai hinwi borokno ba ang sakha. Hwnkhe miya rogo bo ang bongno swngo, buko norok tabuk ano tamo saijo khaiya. Yang tabuk ani document bo kwrwi oro, para o sang voter list, oro voter list kwrwi hwnkha khe kunu khoti puron bo maya hinwi khwnao, miya bo sapaikha, councillor sapai nai, o kokno bo twi teibo bokhorogo chabwi maya ang. Oroni document bo kwrwi hwnkhe chwngno khoti puron maya hinwi sao, oroni document kwrwi khe. Hwnkhe tabuk ani loan bo subaiya. Hwnkhe tongthai jaga bo borok rwya hwno hwnkhe chwng bo jaga thanai. Chwng bokhorok chabwi bo maya. Abono chwng chini koimung khe chini montri rokno chwng koyo. Chini Ranjit sir no phai chwngno naiphaito. O kokno khwnawi bo bwkhao uansukto bini bwsarokno. Chini bubagrano bo chwng koyo. Chwngno phainai phai wngthung, chwng bo jagao thanai. Chwng aswk bosor khlai tongmani walai khlaijakya, tabuk chwng khlaijakma hai wng tongo. Bo jaga thanai chwng. Bwsai bwsa kwrwi loan nawi se nok tangmani ang loan chwng thumaya kho. Ang saichung bwsa bo logi masa ma kwrwi. Chabwi maya, uansugwi maya. Obo sakha siya. Aswk koimung ani. Acha, kaka. এটা তো যে আমরা যে নদীর যে স্মার্ট সিটির যে কাজ চলতেছে, এদিকে একটা কাভার ড্রেন হইব বড়। তো এটার লেগে তারা গভর্নমেন্ট থেকে কয়ে গেছে যে দুইটা নোটিশ প্রায় 7 দিন 8 দিনের মধ্যে আইছে। অখন আবার গতকালকে আইছে, এই মাইকিং করছে, মাইকিং করে সেটা লগে নোটিশ দেয়া গেছে। তো দেয়া কইছে আমরা এই জায়গাটা খালি করে দিতে। এটা আমরা তো প্রায় অনেক এনে বিগত 35 বছর ধরে আছি। তো আছি যে এই জায়গার মধ্যে এখন সবকিছু আমরা এনে, ভোট হইতে সবকিছু আমরা, আমার জন্ম কর্ম সব এনে। তো ওখানে হঠাৎ করে যদি কইতেছে যে তারা এত তাড়াতাড়ি, এত ফাস্ট, তাড়াতাড়ি যে কাজটা ধরে নেবে, আমরাও ভাবতে পারছি না। আমরা কোনো কিছু আগে জানানো হয়েছে না। এত বড় একটা ওয়াটার ট্যাঙ্কি করছে, করছে যে ট্যাঙ্কিটার লেগে আমরা আগে কোনো কিছু জানাইছে না, কোনো কিছু জানি না আমরা। এরপরে এখন তো হঠাৎ করে সেটা এমন ভাবে কয়ে গেছে, এত নোটিশ টোটিশ দেয়া গেল, এখন তো কইতেছে 2 দিনের মধ্যে এটি সব সাফ করার লেগে। আপনারা কোনো বিকল্প ব্যবস্থা করে দিয়ে গেছেন? বিকল্প তো আমি কোনো কিছুই শুনছি না, অবধি দেখছি না। আমরা তো সবার কাছে গেছি, এসডিএম স্যারের কাছেও গিয়া মানে দেখা করার লেগে অনেক চেষ্টা করছি, তো এটা পারছি না। তো ওখানে আমরারে অ্যাপ্লিকেশন অবধি দিছি আমরা, যে আমরা কোনো একটা কিছু ইয়ে দেখ, মেয়রের কাছে দিছি, এসডিএম এর কাছে দিছি, রিসিপ্ট কপিও আছে আমার কাছে, যে আমরা যে এটি দিছি যে। তখন কোনো কিছু তো আর দেখতেছি না যে দিব টিব, কেউ কিছুই কইতেছে না আমরারে। তো আমরা চাইতেছি যাতে আমরা কিছু একটা দেয়, কোনো কিছু না দেওয়ান ছাড়া যাতে এতে না উড়ায়। আর যদি এটা যদি না ওই কিছু দেয়, তখন আমরা রাস্তাত নামতে বাধ্য হবো আর কি, সবাই লয়ে এসে। আপনি এখানে লোকাল ভোটার না? আমি তো লোকাল ভোটার, অনেক বছর, এমনি তো ম্যাক্সিমাম মানুষই আছে লোকাল ভোটার। এমনি আপনার কাউন্সিলর সাথে দেখা হয়েছে? হ্যাঁ, কাউন্সিলরের সাথে কালকেও কথা হয়েছে। তো কাউন্সিলর তো কইছে যে চেষ্টা করতেছে, ওখানে এর থেকে বেশি কিছু পারতো না। আপনার পরিচয়? আমার পরিচয়, আমি রাজীব নম, এই উজান অভয়নগর বাড়ি, নেতাজি ক্লাবের লগে।